Fáilte isteach is mis Caitríona agus a nniu taispeánfaidh ceocha le Chruinneog Sneachta a dhéanamh. Mas mína fálamach ceocha lena dhéanamh chunig í brenn ar an bhfíseán seo. Céir atá ag taispeán mar sin. Crúsca, gona glú, glycerol agus uisce, bruntaine snollaigh, agus sneachta bréagach. Ar dús oscail an crúsca agus gramigh na bruntanas go dtí an píosa seo. Dean cínte go bhfuil siad socair. Lí na chrúsca lá-bhealaí le glycerol. Is féidir é seo cheannacht ag agus linn. An sin, lí na chrúsca le uisce. Cur an sneachta bréagach, agus an gealra sa crúsca. Ní leirta anois ach é a bhasca. Agus an crúsca a chuaine arís. Tásúla gom gur háan mí seán leat, ná danig í darmad clár an tuile físeán a eáil. Slán!